Республиканың стратегик үсеш программасына ярашлы 2024 елга Башкортстан халкы 4 миллион 100 мең кешегә итәргә тиеш. Әмма статистика буенча һуңгы арала туым кәмей. Сәбәпләре төрле, шулай да репродуктив сәламәтлек күрһәткесе нитеклем йогынты яһай. Бүген ул хакта һөйләшербез. Һәм эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Республика медицина генетика үзәгенең табиб-репродуктологы Альбина Ишмөхәмәтова. Альбина Сәбәгатовна, хәерле көн. Шулай итеп, Республика Һаулык һаклау министры Максим Забелинның сыгышына һалданганда республикала һуңгы осорда туым кәмегән. Сәбәпләре төрледер, шулай да медицина күрһәткечләре түлһезлек быга нитеклем йогынты яһай. Бу диагноз еш куйыламы? Илебездә халык ханы кәмегәндән кәмей һәм ошо демографик күрһәткечләргә түлһезлек бик зур йогынты яһай. Сөнки түлһезлек һуңгы вакытта бик зур глобаль проблемага әйләнеп бара. Был проблема бер Россия халкында гына түгел, ә бөтен дөньяны борсыган бик зур бәла. Катын-кызларыбызга был диагноз еш куйыламы, Башкортстан катын-кызларына? Исенлап та һуңгы вакытта түлһезлек арта. Еш осрай башлана һуңгы елларда. Россиядә һәр 6нчы гаиләлә ошо диагноз бар. Был Россия гаиләләренең 15% түлһез дигәндә аңлат. Катын-кызларның түлһезлек сәбәпләренә нимәләр күрәһегез? Гомумән түлһезлектең сәбәпләре бик күп. Катын-кызларга килгәндә инде был катын-кызларның сирдәре, инфекциялар, аборттар, экологияның насар булуы, ашаган азыгыбызның, эскән һавыбызның насар булуы, сифатһыз булуы кире йогынты яһай ошо түлһезлеккә. Һәм гаилә ике кешенән тора. Без ир-егетләрнең сәламәтлеге турында да һөйләйбез. Ир-егетләргә был диагноз еш куйыламы? Һуңгы вакытта ир-егетләрнең сәламәтлегелә борсуга һалады. Элек 20-30 ел элек ир-егетләрнең сәламәтлегенә бик әллә игътибар итмәй торгайнылар. Бүгенге көндә инде игътибар үзәгендә ир-егетләр сәламәтлеге. Элек инде гаиләлә бала булмаһа, бер катын-кызларны гына гаепләһәләр, бүгенге көндә медицина булның дөрес түгел фикер икәнен дәлилләй. Катын-кызларда ла, ир-егетләрдә дә түлһезлек осрай һәм уның катнаш төрләре бигрәк тә еш осрай. Сынапта бына әйттегез, ир-егетләрнең һаулыгына һуңгы вакытта игътибар арта, дәүләт тарафыннан, чөнки диспансеризация һәм башка төрле тикшеренүләр дә бар. Ир-егетләрнең үзләренең арасында шундай яуаплылык күзәтеләме икән? Яуаплылык күзәтелә, ир-егетләрнең сәламәтлеге һуңгы осырда игътибар үзәгендә, әмма ниндәйдер организация вакытлары бар. Оештырма вакытлары бар. Әлеге вакытта һәр бер калаларда, һәр бер район үзәкләрендә менә катын-кызлар консультациялары бар. Ир-егетләр өчен шундай учреждениялар юк. Булган дәваханалардан күбеһе урологтарга вакытлык кисерә, инде андрологтарга, балалар урологтарга килгәндә хатта ишеткәнебездә юк. Хатта һөйләргә дә түгел. Шуңа күрә был шундай проблема булып тора, ләкин һуңгы вакытта ошо ирдәр сәламәтлеге менән югары власть органнарында кызыксына башланалар һәм тиз осырда ниндәйдер яхшы үзгәрешләр булыр дип өметләнәбез. Һәм белүебезчә, мотлак диспансеризацияга, шул ук урологка күренү, ул мотлак ханала, шулай бит? Урологка күренеп торырга кирәк. Гомумән алганда, ир-егетләрнең түлһезлеге ул бала сактан килә, 65% бала сак менән бәйле. Шуңа күрә менә енси тәрбияне бала тугас тук башларга кирәк һәм шуңнан уны балалар Онытмаска кирәк бу туралы. Мәктәптә дәвам итәргә кирәк һәм малайларга гына хас авырулар нитеклем иртәрәк асыкланһа, нитеклем дөрес диагноз куелһа, дәвалау усулдары кулланылһа, был ир-егеттең киләсәктә атай булу мөмкинчелектәре арта. Шул календарь прививкалар да күзәтеп бару һәм уларда вакытында ятып бару сәламәтлеккә йогынты яһай. Әлбәттә. Һәм сәламәт бала атасыннан туа һәм гаиләне планлаштыру ул сынлап та ике кешенең сәламәт баланың тууын планлаштыру ике кешенән тора бит инде. Бына һуңгы вакытта һезгә мөрәҗәгать иткән шундай аңлы яшь гаиләләр күп дип әйтә аласызмы практикагызда? Һуңгы вакыт бында яшьләрнең ханы күбәя.
Безгә мына мин бала табырга булдым, инде анализдар бирәйм, үземнең сәламәтлегемне тикшергә инде дип улар приемга киләләр. Һәм шул вакытта республикала ЭКО процедураһына дәүләт ярдәме күрһәтелә. Был дәүләт ярдәменә кемдер хокуклы алырга? Түлһеҙлекте дәвалау дәүләт программаларына индерелде, һәм шул ук экстракорпораль аталандырыу ошо түлһеҙлекте дәвалауҙың бер осуры булып тора, усулы булып тора. Был программаны бөтә түлһеҙлек ҡуйылған, түлһеҙлек диагнозы ҡуйылған йәштәргә, ҡатын-ҡыҙҙарға, ир-егеттәргә үткәрергә була. Бының өсөн инде улар тәүҙә шул үҙләренең сабырлыҡтарын туплап, тәрән тикшеренеүҙәр үтәргә тейеш. Шунан һуң инде был түлһеҙлек диагнозы ҡуйылғас, кәрәкле анализдар йыйып, йүнәлтмә менән улар Һаулыҡ һаҡлау министрлығының махсус комиссияһына ошо документтарын тапшыралар. Һәм һуңынан инде ошо документларҙы комиссия ҡарап, уларҙы квотаға сиратҡа баҫтыра. Ғөмүмән сират ҙурмы республика буйынса? Юҡ, бөгөнгө көндә сират ҙур түгел. Квоталарҙың һаны сөнки артҡандан арта бара йылдан-йыл. Мәсәлән, 2016 йылда 800 квота булһа, быйыл инде без 2000-дән ашыу квота бирәсәкбез. Демәк, ғаиләләр шундай өмет итә ала шундай ярдәмгә дип әйтәбеҙ. Бына эко процедуралар, ул һеҙ әйттегеҙ, күп кенә тикшеренеүҙәр, күп кенә ҙур медицина күрһәткестәре буйынса анализдар тапшырыу. Шулай да сәләмәт бала тыуһын өсөн был процедура нигеҙендә ниндәйҙер генетик тикшеренеүҙәр үткәреләме? Сәләмәт бала тыуһын өсөн ябай ғаиләгә генетик консультациялары кәрәкмәй, генетикта тикшеренеү кәрәкмәй. Әгәр дә нәҫелдә ниндәйҙер ауырыу булһа, тыумыштан килгән ауырыуҙар, хромосома аномалиялары булһа, был парҙар инде бала табырға йыйыныр алдынан уҡ генетиктарға килеп күренергә тейештәр. Шулай уҡ һуңғы йылдарҙа 40 йәштән оло ҡатын-ҡыҙҙар да бала табырға йыйына, уларҙың да һандары артты. Шуға күрә был ҡатындарға ла генетиктарға күренергә кәрәк. Планлаштырыу алдынан уҡ генетиктарға күренергә кәрәк. Ни өсөн тигәндә, сөнки олоғая барған һайын популяцияла ғөмүмән ошо хромосома аномалияларының һандары арта. Ғөмүмән, бына ошондай бала табыуҙы кисектерә килеү, ул нисектер йоғонто яһаймы, бөгөн түлһеҙлеккә килтереү ихтималмы? Яһалма ҡотолоу ауырлыҡтан йәки аборттар ысынлап та ҙур йоғонто яһай. Аборттың иң ҙур зыяны ул әлбиттә буласаҡта ошо ҡатын-ҡыҙҙың түлһеҙ булыуы. Был бөтә аборт яһаған ҡатын-ҡыҙҙа түлһеҙ буласаҡ дигәндә аңлатмай, ләкин ошо аборт яһатҡан ҡатын-ҡыҙҙар араһында түлһеҙлек күпкә юғарыраҡ. Һәм ниндәйҙер сирҙәрҙә күҙәтелеү ихтимал, шулаймы? Әлбиттә, был инфекция, шул уҡ инфекциялар һәм башҡа сирҙәр ҙә булыуы мөмкин. Контрацептив саралар ниндәйҙер эҙемтәргә килтереү ихтималмы? Күп ҡулланыу, йыш ҡулланыу? Күп ҡулланыу бик ондай зыян китермәй. Һуңғы ваҡытта даруҙар эсеп контрацепция менән ҡулланырға мөмкин. Ул инде бөгөнгө көндә иң яҡшы осол булып тора. Бына эко процедураларына килгәндә, уның уңышлы булыуы, булмауы ниндәй күрһәткестәрҙән тора? Ни тиклем ул уңышлы? Ғөмүмән алғанда эконың эффективлығы уңышы ул 40%. Демәк, ул эко ул панацея түгел һәм һәр кешегә лә ярҙам итә алмай. Эконың уңышлығы тағы әйләнеп ҡайтҡанда шул түлһеҙлектең сәбәптәренә бәйле, һәм шулай уҡ төрөнә бәйле, һәм шулай уҡ уңыш ул ҡатын-ҡыҙҙың йәшенә, ғөмүмән ошо ир-егеттең, ҡатын-ҡыҙҙың дөйөм сәләмәтлегенә бәйле. Бөгөн һеҙ йәш ғаиләләргә, ғаилә ҡорорға йыйынған парҙарға ниндәй теләктәр әйтерһегеҙ? Нимәгә иғтибар итергә? Ғаилә планлаштырған ҡатын-ҡыҙҙар, ир-егеттәр үҙҙәренең сәләмәтлегенә иғтибар итһендәр, сөнки буласаҡ сабыйҙың сәләмәтлеге уларҙың сәләмәтлегенән тора. Шуға күрә был бик яуаплы, шундай яуаплылыҡ талап итә, һәм шуға күрә ваҡытында иғтибар итергә кәрәк сәләмәтлеккә. Буласаҡ әсәләр, ҡыҙҙар тәрбиәләү сәйәсәйҙәргә ни кәңәштәр еткерерһегеҙ? Ҡатын-ҡыҙҙарға теләктәрем шул, һәр бер ҡатын-ҡыҙ ауырға ҡалыу, бала табыу, әсә булыу шатлығын кисерергә ятһын.
һәм ошо хатын-кызлар һәр нәмәнең үз вакыты, үз матурлыгы бар икәнен онытмаһындар ине. Кайһы бер хатын-кызлар бала табуды 35-40 яшьтән һуң гына планлаштыра башланалар. Шуңа күрә һәр нәмәне үз вакытында планлаштырырга кирәк. Шуңа күрә үзләренең сәламәтлекләренә игътибар итеп, ир-егетләр дә шулай ук сәламәтләренә игътибар итеп, ошо бала табуды планлаштырһындар ине. Гомумән, үзләренең сәламәтлегенә игътибарлы булһындар. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә республика медицина генетика үҙәге репродуктологы Альбина Ишмөхәмәтова менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.